dancingu międzypokoleniowej pani Pauliny Braun od 14 lat. Mój kontakt z tym stowarzyszeniem jest częsty i zawsze, jeżeli są jakieś imprezy, to ja jestem tą pierwszą osobą, która mówi, że naturalnie będę, z przyjemnością się ze wszystkimi spotkam. Ulubione ruchy teraz. Przedtem to miałam jeszcze nogami, ale teraz ruchy to tylko mam rękami. Więc wszystkie ruchy i całusy i różne rzeczy tego. To we mnie jest muzyka w środku, więc wszystko mi drga, wszystko mi chce koniecznie, żebym ja się ruszała. Moje życie wydaje mi się, że jest bardzo ciekawe i kolorowe i wyjątkowe. Wydaje mi się, że należę do szczęściarzy. Jakoś mi się tak w to wszystko kręci, spaja się wtedy, kiedy są jakieś rzeczy, wydaje się, są niemożliwe. Ktoś mi pomoże, ktoś się znajdzie na tej mojej drodze, podpowie. Dlatego wydaje mi się, że nagromadziłam takich dobrych energii, dobrych sposobów na to, żeby pięknie i miło żyć. Przede wszystkim trzeba być dla ludzi miłym, prawdziwym, pomagać im, bo to człowiekowi jest potrzebne wokół skrzydła. Czuje się z tym lepiej, że jest coś, może jeszcze kogoś siebie dać. Dożyłam do 96 lat, ale fizycznie jestem trochę osłabiona, natomiast umysłowo jeszcze wydaje mi się, że jestem w wieku, no powiedzmy 60 lat. Potrzebuję bodźców, żeby dalej żyć, żeby myśleć, żeby być jeszcze potrzebną do czegoś. I tak jak powiedziałam, były okresy w moim życiu, kiedy było mi smutno, kiedy nic nie było, stagnacja. Natomiast teraz, w ostatnim okresie, jest to wyjątkowo energiczny i ciekawy okres. Od 14 lat należę do dancingu międzypokoleniowego prowadzonego przez Paulinę Braun. Czujemy się jak w rodzinie. Nie mamy zahamowań, czy to jest młodsza osoba, czy to jest starsza osoba. W dalszym ciągu jesteśmy dla siebie chyba potrzebni i mili. Spotykamy się nie tylko na tańcach, ale jeszcze i prywatnie też. Ja na przykład mogę poprosić kogoś o pomoc i to mi jest dane. Znaczy nikt mi nie odmawia. Wydaje mi się, że świat dzięki temu dla mnie jest jeszcze przyjazny. Jeszcze jestem na tym świecie potrzebna. W moim życiu zdarzały się chwile wyjątkowe. O tym chciałabym powiedzieć. Otóż brałam jako statystka udział w nagraniach zespołu niemieckiego Rammstein. Otóż ja nie byłam taka świadomie wykształcona, żebym wiedziała, co to jest ten zespół Rammstein, ale podobało mi się ich zaangażowanie ruchowe, głosowe. Przygoda z Rammsteinem to była wyjątkowa, niepowtarzalna. Otóż tak się zdarzyło, że było nam kilkanaście osób. Trwało to nagranie prawie całą noc. No, wszyscy byli dość zmęczeni, ale ciekawscy, więc jeżeli można było, to w przerwach biegałam gdzieś, żeby zobaczyć tych aktorów, artystów, muzyków na żywo, żeby zobaczyć, jak są ubrani, jak oni się zachowują. No i w ten sposób może utrwaliłam się ich w myśli, bo na pisemku promujących tę piosenkę, nie wiem, utwór Zigzag. Ja jestem raz umiejscona i nie kto inny, tylko ja. Tutaj jestem bardzo mały, z numerem 69, ale pokażę wam dalej.
tego szczęścia tylko raz, nie jest tylko więcej. Tu jestem na zdjęciu też, tak, z innymi kibicami, z innymi ludźmi. Jeszcze jestem. Tu są kibice i ja jestem też. No więc taka okładka to jest zigzag. Ta moja kariera narodowa to jest dzięki temu, że byłam w dancingu. Bo tak z ludzi z ulicy to nie brali, tylko takie ważne osoby. Mam międzynarodową karierę, więc to się nie każdemu zdarza. No i czuję się bardzo ważną osobą. Nie wiem, czy ja nie nabrałam jakiegoś tego pyszałkowa. Jeżeli chodzi o język niemiecki, nie mogłam się bardzo z nim porozumieć, bo nie znałam. Natomiast w czasie okupacji byłam w szkole średniej i tam nas uczyli niemieckiego języka. Wtedy to była taka szkoła handlowa. Uczyli niemieckiego języka i niemieckiej kolędy uczyli. Cicha noc po niemiecku. Nie wiem dlaczego. Ja do tej pory mam 96 lat i ja tą kolędę znam. Na pewno przekręcam wyrazy niewyraźnie, ale jeszcze i umiem ją zaśpiewać. I zaśpiewała, pochwaliłam się tym osobom z obsługi, że ja znam tą kolędę. No i pewnie to im się bardzo podobało. To jest Stille Nacht, heilige Nacht, alle schlaft, einer wacht, nur das laute Hochheilib i tak dalej, i tak dalej. Więc natomiast innych rzeczy nie bardzo pamiętam. I zawsze się dziwię, czy ta cicha noc tak mi urzekła po niemiecku, czy ta cicha noc to jest taka piękna melodia. Moim zwycięstwem takim w życiu uważam jest to, że kiedy zostałam sama, bez męża, bez dzieci już wyszły z gniazdka, bez mamy, którą miałam przez całe życie prawie, to musiałam coś z tym czasem zrobić. Nie byłam bardzo zasobna, ale miałam jakieś małe pieniądze zaoszczędzone. Dzięki temu, że miałam koleżanki, które zwiedzały świat, namówiły mnie na wycieczkę do Australii. No i ja do tą Australię mówię tak, to kosztowało duże pieniądze, można było za to prawie samochód kupić, ale mówię, to była może jedyna sytuacja, jedyny raz, kiedy ja to mogłam zrobić i wiem teraz, że gdybym wtedy nie pojechała, nigdy bym tego nie zrobiła. Zawsze byłam bardzo ciekawa świata, ludzi, zwyczajów i wszystkich innych rzeczy. I dlatego pojechałam, mimo to, że mogłam sobie za to kupić jakieś inne rzeczy. I to uważam za mądrą decyzję i to właściwie prawie była jedna ta mądra decyzja. Takich mądrych to ja specjalnie nie miałam, ale życiowe, tak? No, spotkałam na drodze dancing, te 14 lat już jestem osobą najstarszą, także koleżanki bardzo pomagają, no i uważam, że to jest nie wszystkim dane jest to, ale trzeba być po prostu otwartym. Jak mnie kiedykolwiek pytają ludzie, jak ty to robisz, że ty żyjesz jeszcze, że ty funkcjonujesz, że chodzisz na dancingowe jakieś tańce, na imprezy czy coś takiego. Ja mówię, że wszystko to jest zależne od rozumu,
od tego, czy się chce bardzo, a ja bardzo chcę być z ludźmi, y, znać ich problemy, przeżywać radości i smutki. Wszystko, co się dzieje, jestem ciekawska. Chcę wszystko zobaczyć. Bardzo nie lubię takich sytuacji, że czegoś nie wiem. To mnie przeraża. Powtarzam sobie wtedy głośno nawet. Ty taka jesteś stara, a ty takich rzeczy oczywistych nie wiesz. Ale świat się zmienia. No i ja nie wszystko już teraz poznaję i mam możliwość tego wszystkiego poznawania. Ale te wszystkie rzeczy, które były w młodości, to one procentują. Ja w młodości też byłam bardzo energiczna, bardzo lubiłam ludzi, bardzo lubiłam bywać wszędzie. Wszędzie mnie było pełno i każdy ciągle opowiadał o tym, że Stenia to jest wulkan energii. Więc chciałabym powiedzieć jeszcze jedną taką sprawę, że tu mam takich tańce kolegi, które niestety nasi koledzy w czasie pandemii, niestety ich zabrakło już. Tańczyliśmy wtedy w domach prywatnych. Było bardzo wesoło. Tutaj jest bardzo fajna, śliczna pamiątka. Nagrywałam taką małą scenkę reklamową do domu dla starszych osób koło Warszawy i to się nazywała Willa. I tu są takie z kolegami, są zdjęcia. Brałam udział we wszystkich jakichś małych konkursach. Jeżeli coś się działo, to ja byłam tą pierwszą. Zawsze u mnie właściwie słowo nie, to nigdy, to było rzadko używane. Ja zawsze mówiłam wszystko na tak. Nie wiem, czy to było dobre, czy nie, ale tak było. Chodziłam z koleżankami na różne spotkania i to jest konkurs na kapelusze, które były. Dostałam na to naturalnie nagrodę, ale nie pierwszą, ale to wystarczyło mi. To jest moje życie, które jeszcze miałam. To jest ja, kiedy byłam jeszcze piękna i młoda, z córką. To tak chcę mi się pochwalić koniecznie. Tutaj na znak, że ja chodziłam w kapeluszach nawet na co dzień. I mam mnie do tej pory, to jest to, że proszę bardzo, z koleżanką spotykamy się, jesteśmy obydwie eleganckie w kapeluszach. Działkę miałam i ta działka mi dawała bardzo dużo radości. Czekałam zawsze po zimie, kiedy już będzie wiosna, kiedy coś tam wyrośnie tego. Miałam piękne kwiaty, także wszyscy podziwiali, skąd ja te kwiaty mam, a ja zawsze chodziłam do różnych sklepów i jeżeli coś było, to ja nigdy z gołą ręką nie wychodziłam. To jest moja figura w tym czasie. Otóż moja figura to się wcale tak bardzo nie zmieniła w moich oczach pewnie, ale może i tak. No, choć nie miałam partnera po śmierci męża, ale na wszystkie taneczne imprezy ja chodziłam. Zawsze się starałam mieć coś nowego, coś świeżego, coś na głowie. Stroiki, jakieś fiki-miki, to mi odpowiadało zawsze. Taki jest mój charakter. Tu jestem na uczelni, tutaj jest nawet podpis. No. Jeszcze chcę pokazać, jak ja jestem z panią prezydentową. Ale to są te czasy obecne. Jak ja wyglądałam, jak byłam piękna i młoda, to jest takie jedno moje najstarsze zdjęcie. Czy jestem podobna? W moim życiorysie jest jeszcze to, że ja chodziłam
co niedzielę na ciuchy. Ale to nie były takie ciuchy jak teraz. Sklep elegancki, wiszą i tak. To były ciuchy pierwsze amerykańskie po wojnie. Przysłali Polacy Polkom tutaj swoje rodzinie i one były na chodnikach ulic. I to się grzebało. I ja ubierałam swoje dzieci, rodzinę w ciuchowskie rzeczy. I otóż moje dzieci zawsze mówiły, że były panie, że one były najelegantsze. Wszystkie miały zawsze kapelusze, tak jak mama. No, to takie, jakiś taki coś nakrycie głowy. Nie wiem, co to jest, ale jest. Tutaj moją zwiedziłam trochę krajów zwiedziłam. No, ale z niewielu mam jakieś takie stałe pamiątki. Ostatnią moją wycieczką długą za namową koleżanek pojechałyśmy na Bali, Sumatrę i Jawę. Na taką daleką do Indonezji. I tutaj mam piękne zdjęcie, proszę, z nietoperzem. Corpus Delicti, że tak naprawdę byłam. Tak. To ja żyję teraz wspomnieniami, tym, co przeżyłam. Umiem przekazać komuś, mogę nawet trochę podyskutować, niewiele, ale nie jestem aż taka nieświadoma różnych rzeczy, więc wydaje mi się, że moi znajomi nieraz, nie wiem, czy to robią mi przyjemność, czy to jest prawda, ale mówią, że z tobą to nawet można pogadać, bo tak z innymi, takimi starszymi paniami, to się czasami nie da. No, ale ja jestem taka jedna i pewnie niepowtarzalna, że jeżeli chodzi o te rady, to wszyscy mówią, no powiedz, co z tym twoim życiem, jak ty sobie to ułożyłaś, że jeszcze żyjesz. I ja mówię, że ja zawsze byłam ta zadowolona, ta radosna, że ponieważ ja nie miałam na początku jakichś luksusów, więc co miałam coś więcej, to już byłam szczęśliwa, to już byłam zadowolona, że takie moje życie się układa, że nie miałam większych potknięć, nie miałam większych bóli. Straciłam swoją córkę wcześniej, jedną. Tak mi zabrało niestety los. Ale jakoś pamiętam o niej, ale nie zawsze. Życie jest piękne i trzeba korzystać z niego, dopóki się jeszcze tylko ma i chce być przede wszystkim prawdziwą, życzliwą. Jeżeli tylko można, to pomagać trzeba ludziom. Zawsze można dać ten czas komuś, poświęcić. I to jest czas, który się poświęca nieoceniony, niedoceniony za żadne skarby. Takich czasów danych ktoś, kto nie musi, a chce, jest bardzo ważne. Także życzę wszystkim dużo szczęścia, zdrowia. Na zakończenie chciałam powiedzieć, że dziękuję za wysłuchanie tej opowieści, ale jeszcze może prześlijcie jakieś komentarze. Może coś wam się podobało z mojego życia, albo nie. To proszę bardzo o to, żebym ja zobaczyła, że ta moja opowieść była dosyć interesująca. Dziękuję.